Kajian Kitab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Alhamdulillah man kam kerina singidah acara tenda pengatakan bujur kita men Allah Subhanahu wa taala bas hidayahna goka kita itemukanna. Kelas selanjutkan kajian temata masih kaitan hadis Jibril si gundari masih bahas rukun iman si singgo lewat singudung si bahas rukun Islam. Cara selawat kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menkerina keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabat-sahabatna, kerina kaum muslimin teladani Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ainda salah satu sarana kita kelas itu ajaran Islam enda PK enda lit kaitan naras pondasi Islam keimanan. Sebab biman enda endam sada nikmat ka simbelinna bagi Allah Subhanahu wa taala man kita makhluk sebab labo kerina jelma bawa dunia enda ibaikan Allah Subhanahu wa taala keimanan. Labo kerina bagi Allah Subhanahu wa taala sebab dunia enda keimanan. Ada urusan dunia dan sikrina dat membagai fakta dan ting seliat sinan. Tapi ada masalah keimanan ai labo kerina si dat sainda makana kita bersyukur man Allah Subhanahu wa taala nutus kita ngamalkan Islam enda si amalkan Islam enda si tuhu-tuhuna uga merenda idakwahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi kapai si dakwahkan sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Jadi singgo lewat kam singi dah cara tenda enggak ngosi roh Jibril alaihi salam tapi bagi rupa lelaki ya. Sungkunna Nabi Muhammad SAW rukun Islam, al-Islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah wal haji wa shaumi Ramadan wa haji wa istata'ta ilaihi sabila. Ini bagai ingin dijelaskan kau mesti bahas endam rukun Islam. Jadi aula kari bas aturan adat tan caje kita pakar enca padahal setadingkan me bagai Islam kita Muslim encala setah rukun Islam ai. Engkau kala setah la nutus kata tang amalkan sa. Ainda ulah kari kita salah bas pegeluh ta bas bab dunia. Kita ini harus sadar makhluk. Kita ini makhluk lemah. Kita mengharap kaikrina bas penampatan Allah nari Subhanahu wa taala. Enca masuk kita gundari rukun iman. Gua faqala rahkanina jenda Jibril tapi bagi sinungkun la bolatahna ayam ibarat nandai ngom setah tapi dai bajel maenda ia latahna kai pai nungkun bila tahna gua kai mensungkunan kita si metah si sungkun kala si si j si sungkun maksud tenda gelah sila metah dai ngom metah lang adi kita je ngom setah maksudna dan sebagai dai bajel maenda melatahna kai mensungkunanna nggotah kana lang sungkun ningan si mensungkun pilulit letah me bagai ya so kai pen mensungkunan la tu nak kai mensungkunan dai bajal me bagai ya encarah ni najainda faqala fa akhbirni anil imani adi bagaikan katakan kaman bangku ya beritakan kaman bangku kai kin imanai kai iman ay minterdah nina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tu'mina billahi si baca lebih kerina wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrih qala sadaqta
Antu'mina billah, iman anda sada lebay kor iman man Allah, dua lebay ka iyang kor iman mas malaikat-malaikat, petelukan beriman man kitab-kitab, ay kitab suci, may bagay ya. Empat ia riman man kerina Rasul, enca bagai kape hari akhir, enca bagai kape kerina kai ketetapan Allah takdir si majilai si majin. Ay bes persangkan talang kerina takdir Allah majilai nga. Lo kari kerina mutlak majin lalit. Encarah nina anda dai sebab yang malaikat tapi bagi rupa jelma sahabat mila butuh na anda malaikat sadaqta. Ay ngopas kai belasan duai. Ngo jawaban ngo pas nina. Dia anda si perlu si bahas gunda ari kaikan keimanan. Ngo rukun iman yang usur bes anak sekolah peban di kurikulum rukun iman 6 hafal sada-sada tapi praktek lalit tiga kali lalap baik. Bagi kita riiman, aku ngor iman, kita kalak riiman ni usur bagai. Bes bulan Ramadan merenda ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Man kam kerina kalak riiman iwajibkan men kaina puasa, man kam kalak riiman. Kai kan iman anda let jenda yang definisi iman anda 6 ya rukunna. Rukun anda mang katakan anda pondasina. Adilalit si tiang-tiang rukun anda ay runtuh iman anda. Pertama ia lebay riman man Allah Subhanahu wa taala. Riman ta bersiman Subhanahu wa taala anda labo kari ay sempurna adilah setah bestelu hal setelu perkara ya setah je urusan rububiyah li je urusan uluhiyah li je urusan asma wa sifat ai kai kini bahasa Arab ke penenda si jelaskan rububiyah dengan anda aim persaksian takrina, keimanan takrina, keyakinan takrina, lalit bes babo dunia anda bes alam semesta anda pencipta selain ya Allah. Si berikan rezeki, si berikan si matikan jelma, si pegelu jelma jai krina. Rububiyah. Adi gundari ngomong serang kai sebab lit ni dadai ba jelma sandarkan na ia ku muslim anda mengkelakai anda ban nakat di bata na si deba kat di bata gua kin maksudnya ni minah telu ka ngo di bata na beku kalak Kristen beku akap ni na kai di bata ni telu di bata rububiyah di bata uluhiyah di bata asma wa sifat ai ndam kalak silatu hulatah na kai kin ai ndam sarana kita belajar gelas setah gua beriman man Allah labo kalit ka gelar na Tuhan rububiyah sembahan uluhiyah sembahan ai ka dilakar belajar mesra. Bagi kita guna nailah boleh besera Rasul syarat solat lolit. Rukun solat pilolit. Lolit katakan Rasulullah rukun solat anda syarat sah solat anda. Lalit marendai krina anda masalah keilmuannya gelah jelmas pudi-pudi warit teh nah. Apa ialah dan cita dingkan bagai ya bagi kita bagian ai bagi rukun iman dengan rukun iman anda la boleh besera Rasul istilah rukun iman lalit bagai. Anda jawaban nak kaikan iman nina Jibril. Baikkan Rasulullah maka anda jadi sada definisi ya sada arti. La boleh puri-puri wari para ulama anta banna anda si 6 ayam ikatakan rukun. Lang la boleh istilah rukun besera Rasul. Lang. La boleh istilah rukun Islam besera Rasul. Lang. Maka sada istilah anda adi isandarkan ku syariat sinin iya cocok tah labau. Olah si ban kari rukun si menghukumi syariat lang. Nendalilna. Ibantu nangi rukunai tah lang. Adilang olah si ban sada istilah. Anda dari mana jelma ban istilah-istilah. Anca sandarkan aku Islam. Lah tuhu. Sebab Islam ila bojang ta. Ayat yang pertama lebih adi secara ringkas. Selama bagai uluhiyah. Jadilah bahwa sempurna keimanan taiman Allah adalah setah rububiyah Allah. Adi kita gundari ngomong serap elit bulu belin bes Jumaah adi tabah je ai dan jika di reh naik penyakit makana suani kang itu ruh naik terbangun. Bagai bulung terbangun bagailah ai penawar nina ni keyakinan. Masalah penyakit semka di obat jagrina mi bes Allah nari lalit kaitan naris buluh kai kakin buluh tutungin buluh hagu akin buluh belin nah milik keyakinan jadi ia itabah ibunuh ibaratnya bagai aiban kadihna go antina go olah penyakit me bagai ia ainam keyakinan sedekah bes kita kalak karoenda nah ada sebagai senen
Saadi kita singo muslim setengah penakit anda bas Allah nari. Lalit kaitanna buluh. Ai rububiyah ni ngana ainam salah sada si pahami. Lar iman kita sempurna man Allah anda. Adilakin tuhu-tuhu kita bas rububiyah aina si pengatur alam semesta ya krina. Si pegeluh jelma, si pate jelma, si ngangkat bencana, si baikan, si ban meletus gunung sinabungah Allah. Si ban si ngadikan sa gunung sinabungah lani meletus siapa Allah ka. Lauli sesajen ya krina. Aina ngomsra. Uluhiyah adik kita kin ngo hamba. Ribadah kita man Allah, retoto kita man Allah, ay man Allah, ini namanya uluhiyah. Sitah dai ke bas rububiyah Allah si baikan rezeki. Rezeki ay bas Allah nari. Lalit je kadihna kaitanna jelma ibaratna nen min kadih bas laut. Wah lawah. Ay miliaran je ikan lalit mati ngapung yalaman man. Sebab ay rezeki naman Allah nari. Kita rezeki besar Allah nari. Kita si lit PJ tambak ta ikan na si maten ikan na kurang kadih na kurang pangan na may bagay ya. Ay kung kita labong lala bagi laut ay bersita Allah si memberi si mekan rezeki membanta krina. Ay maka naribadah kita diminda-minda man Allah. May bagay, ay nda uluhiyah. Day bajil may dalang. Gantungkan na foto ay bes kedai rumah makan na. Gelah ay pelaris na. Day banaka gantungkan na takay tulisan-tulisan bes kedai na. Gelah ay pelaris na. Ay nda, enca aku riman man Allah ningan. Latuhu. Bagai kapai, labo kari sempurna keimanan tay gelah seteh goa gelar-gelar sibaikan man Allah subhanahu wa ta'ala. Kai sifat-sifat Allah gelar na zikrina ngom ibaikan Allah si menetapkan dalam kita ya. Adik anak tahu lah kita reban gelarna. Tapi adi Allah subhanahu wa ta'ala reban gelarna Allah. Rasul pelang, sahabat erkungka pelang. Ay Allah si mengatakan sa as-sami' al-basir. Mebagai ya. Gelar Allah ada sifat Allah ada lalit batasanna. Si seteh. Banlah siwa puluh siwa ditempelkan jelma bersekolah misalnya siwa puluh siwa. Asma wa sifat nina masih sitah si kabar si berita lang gelar Allah hanya lalit batasanna lang janar sebab Allah melabus tah gua ke Allah secara rinci lang anda penting besada sisi anda lah keimanan bas Allah subhanahu wa ta'ala anda perlu la sempurna keimanan taman Allah kasanggo si pahami rububiyah Allah kala si pahami uluhiyah Allah, kasa si pahami asma wa sifat, gelar-gelar sifat-sifat Allah. Telu ainam si pelajari si dakwahkan net nina deba jelma materam aina ia katakan yang muslim nin kelakah ngo kalit deba di batana telu bagi trinitas kala Kristen kuidah ninaka. Encan janar ya teh na gua katakan nari iman adilo teh na rincian iman man Allah subhanahu wa ta'ala langa jape ngum ikatakan na tenggo trinitas nina lawu pernah sungkun na gua kaikin rububiyah kaikin uluhiyah kaikin na sama sifat deh mi perlu ya isungkun ola langsung menghukumi bagian jelma krinang mesra nemen gunda di fokus jelma dan besbabo dunia da krin urusan dunia agama sekedarna saja ya pis nggo ka sekedaran nutus pelangka. Berduakan kaikin si nomor 2 iblaskan Nabi ta Muhammad SAW man aina jelma sirah aina bagi rupa jelma langnya malaikat ni bagenda reiman bas malaikat ada malaikat Jibril kaikin si reimanai si secara umum si imani malaikat oleh kari hayalan ning dai jelma materam hayalan ngah malaikat nina nisa bagai halusina kai bahasa lah ku tepe sok-sok ka kita bahas bahasa terbelaskan pelang hayalan ne bade jelma materam lang secara umum kita reimani lid malaikat makhluk Allah lari ya maksiat man Allah subhanahu wa ta'ala secara khusus si imanika deba singgo iblaskan Allah gelarna Jibril Mikail nggo iblaskan Rabbi Jawarail wa Israfil wa Mikail. Kau ibu disebutkan jagrina. Debalah kali adilalit belaskan na gelar. Nah oleh siban. Yang jenar situ. Amang urusan goib.
Si imani kaya kai kerina ngau tugas-tugas na kai kerina keimanan tai perlu si pelajari. Ai makhluk yang ngau. Tapi iman kita anda makhluk Allah. Olehkah kita minum malaikat? Minum tetap man Allah. Tapi nguri iman man Allah dengan dai. Anda jelma dalang. Anda malaikat anda makhluk Allah. Sering apa kita tapi ya bes nur. Ai ciptakan Allah bes cahaya ni bagai-bagai. Secara ringkasnya gelah sita. Encarah kanina Rasulullah SAW si imani krina kitab-kitab. Ai kitab-kitab aina pernah merenda peturuh Allah Injil, Taurat, gundari Al-Quran. Memang bagi era Rasul. Ai ladan ci isimpangkan kasa ijaga ya, tapi di Taurat di Injil ngom berubah-ubah. Tapi si imani merenda lit kitab aina isina ngom berubah me bagai lang di Quran lang. Ai ngom lit 15 abad. Ipeturuh Allah Subhanahu wa taala melalui Jibril dan Nabi Muhammad sallallahu dari 2025 mungkin 15 abad kurang lebih bagailah di abad ke-6 ku akap bagai kasa gundari lad mampu jelma menteram gua apa ya hebatnya habis ilmu sastra Arab nak kajekrina kalau Arab kelas berat ketika katakan bagaimana pakar-pakar bahasa Arab la sanggup ia ban tandingan Al-Quran, mukjizat Al-Quran luar biasa. Makana kai krina bes babo dunia enda ngo ilit solusi na bes Al-Quran sebab ialah dan ci robah-robah. Aindam pegangan si tagangi bes kita geluh enda kai solusi pegelutan dan bes Al-Quran. Kadil ka keterangan bes hadis sebab sada kadang enda sedalan ngia sebab Rasulullah ijelaskan na Al-Quran si umum bes Al-Quran wa aqimus salat tegakkan kena salat kena ni na gua tata cara salat jelaskan Rasulullah. Jadi sedalan dan ngia bagaimana ulah kari buat saja Al-Quran tadingkan hadis. Ulah tadingkan hadis buat ke hadis tadingkan Quran lang sedalan dan ngia enda. Tapi ia si layam menyimpang anda Al-Quran. Tapi Injil, Taurat ni ailan ni situ sebab kala nas Kristen sekundari bagai kala Yahudi kitab suci go menyimpang. Go tambahi sisi PJ krina. Untung kak pe ka ijaga Al-Quran lang nen men ajaran Islam manggo isi si pijil mama teram. Solat memang iya lit solat sekali asar bagi zuhur 4 tapi dan si kering ulit tambah je kerina mungtah bacan na tazikir zikir tak kerina ndak kak pus amalan tapi Al-Quran irobah kala pelabu mampu ya la labul kasakari angkat Allah Al-Quran angkat Allah Al-Quran ini lo terbang kuda atas kerina Al-Quran yang go angkat ni lang maksudnya bagaimana imatikan Allah kerina si penghafal Quran, imatikan Allah kerina si tehna Al-Quran, imatikan Allah kerina si ngamalkan Quran. Bagi gundari lah kak kerina kalak mentah Quran. Lang. Oi. Nca pagi go, nca lah ne icetak lah ne kaji baik ngodung. Go benar Al-Quran enda. Bagi proses akhir zaman gua Allah ngangkat Al-Quran nai. Bagai lang adin anda mana bes kitab-kitab. Ainam pedoman, pegeluh tak. Kai solusi, kai permasalahan bes babo dunia ida, nan solusi bes Al-Quran. Bes urusan kai pe. Bes urusan kai pe. Urusan agama, urusan dunia, nan alit krina solusi Al-Quran. Cuma urusan dunia, meda danci kita mau dikembangkan je. Melalang je urusan dunia ida, lit keterangan bes Al-Quran. Lit solusinya bes Al-Quran. Kita gundari katakan masalah-masalah bes kita ida. Lakin lalit masalah bes babu dunia ida kecuali ketetapan Allah kari bes takdir ia. Allah si berkerina reban kari kerina atas takdir Allah lalit sada kejadian bes babu dunia ida latah Allah. Ipeturuh Allah bes Al-Quran solusina. Si mentah Al-Quran ida ulama-ulama ta Ahlus Sunnah wal Jamaah. Langan di Al-Quran labu tebal ya, labu berjilid-jilid ni permasalahan jilid-jilid. Tapi ia kaidah-kaidah umum jai bagai rumusan-rumusan si dan cia dungina piga-piga permasalahan sebab dunia ini. Encarahkan ina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kai kakin rukun iman bagi lanjutkan na air iman men Rasul.
25. Ai 17 ke masalah Quran lah Rasul melalang. Nabi melala. Rasul 2 era Nuh alaihi salam ke Nabi Muhammad sallallahu. Sebab bagaimana perantara taras Allah ai Rasulullah. Awelah lang janar setah gua salat. Janari setah gua puasa. Janari setah melalah ujar Islam. Ai ajar krin ajar Islam ai perantara ta Allah Rasul. Memang tapi dia baru jelma enda buat na langsung ni na ilmu na bes Allah nari. Nipi iya ai baik ai belaskan rohan bagai cahaya katakan na bagai na amalkan air bual. Bagai tapi jelma bagai isai pe ingkarina an perantarana asiyars Allah Rasulullah ai labo muslim. Lah, lang janar setah gua ajaran Islam adalah bes Rasulullah. Sebab ya Nabi utus kai Allah taina bes Rasulullah nari iblaskan. Bahkan ya Rasulullah sallu kama raaitumuni usalli litakhudhu anni manasikakum. Melalui iblaskan Rasulullah salat kaina aku salat, buat kaina bes aku nari tata cara kaina ibadah ni na bagai. Aina la buat jelma materem ja perantara janari tah na ibadah ai sampai diterima Allah. Adilali melalui perantara Rasulullah. Salah sada. Entah siyakini kita Nabi terakhir Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib Al-Qurashi kal Arab sukuna Quraisy. Ai Nabi ulama ustad ajengan kiai aila Nabi. Tapi ia pewaris Nabi ikatakan. Maksudnya adik kita ngebagainda si imani Rasulullah SAW Nabi terakhir si teladani secara mutlak ladan si islisihi. Tapi adi ngo pewaris nina dan si islisihi adi bertentangan terus Nabi ta. Adilah kakin salah Petrus kal ulama tenda lah mungkin kuakap adilah pernah salah ngo kak jadi Nabi pe ya. Sebab si maksum lah pernah salah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma perbani ahli ilmu ulama ai adi salah ya kari berspatwane misalna dat denyangnya pahala. Tapi harus seimani keimanan bes Rasulullah sada-sadana si teladani si ikuti mutlak ladan si kritisi ladan si itadingkeun bes pangamalan tar seragama Rasulullah Muhammad bin Abdullah Nabi terakhir penutup nabi-nabi. Olah adat istiadatta adir tentangan kenai adat istiadatta reskai si baba Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam ai tadingkan adatta adik kita muslim adik kamla muslim misalna talik ngacara kita acara tenda lah ya muslim ainda dakwah man bandu masuk Islam. Islam enda agama rahmat. Islam enda agama sada agama si ridai Allah Subhanahu wa taala. Bagaya. Jadi oleh kari kita salah beriman kita menurut Rasul harus yakini Nabi krina Nabi. Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Muhammad SAW. Krina Nabi aida Islam agamana. Sebab krina nga utus gelah itauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Idakwahina krina kaumna Nuh pe idakwahina kaumna gelah ibadahi Allah. Ayam gelarna tauhid aina Islam. Makana krina agama Nabi Islam. Lawi katakan Musa agama kai Yahudi. Isa kai agama Kristen. Isa kan katakan sebagai lang. Isa Muslim, Musa Muslim, Ibrahim Muslim, Nuh Muslim, Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muslim. Kari bes cabang-cabang na bes fikih bes ama kari makana beda, lid perbedaan. Tapi krina Nabi Muslim. Sebab Muslim aina itauhidkan Allah. Enca Nabi menggudung tadi ngundari pewaris Nabi. Tapi purbanjel menda ku akap entah bagi kurang ka mungkin warasna dan jika me bagai aku kap Nabi dai ni naka.
Ujung-ujungnya sen ngekrinai urusan dunia. Marena dah bes 2004 gelarna Ahmad Musaddiq 2006 tah 2006 ku akap. Ahmad Musaddiq katakan ya Nabi, marena ka jodoh bes India marena India ta Pakistan Mirza Ghulam Ahmad. Melala ngeri-ngeri. Oh kali bes tanah karolit aku Nabi nina gelarna entah isalah tongat nongat tarigan Nabi kalak karo lalit. Harus pahami ujungna dunia krina sen. Ada bagian suruh yang suan nakol, wortel, tomat, rekai kaje daya besagama. Me bagai ya. Gelas setah orang kita tipu jelma. Ngom setah Nabi terakhir Muhammad li dengan kang pengikutna. Ni mina li dengan nan sejarah melalang marena tamat Rasulullah wafat naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah. Me bagai ya. Nabi Bakar Siddiq jadi khalifah. Melala kalak mutar katakan ya Nabi. Perangi sahabat lah minter. Lalit Nabi selain Nabi terakhir sallallahu alaihi wasallam. Air spam kita bagi air musibah gudang merena sibas sana kita sibas tauhid mula-mula. Bagi gelatah duka lah kari lampi adilik kalau ngaku-ngaku ngom kari di polisi bimi. Enca rehkanina Rasulullah wal yaumil akhir. Ayat hari akhir. Oleh kali kajal mengatakan salah ustaz kari wabes akhirat dunia dah lebih. Talulit pa ini naka. Adik kita lah seimani rukun Islam rukun iman sada sajalah imani labo kalak riman gelarna. Harus lengkap sada paket alam akhiran mulai kari mati kita alam barzah di alam kiamat alam mahsyar menjadi hisab jekrina urusan akhirat me urusan gaib lah setah. Tapi si imani kari gelas itu gua kita kader ramal sebab dunia sebab lit pertanggungjawaban. Seada kak jelma adilah akuina hari akhir lit je hari hisab ana jelma sebab dunia kaitan banda lolit kerinah nina makana pok kadi kerina latuk tetap mati Firaun saja taubat Firaun aku Tuhan nina Firaun bagai ya. Bes hari-hari detik terakhir bes Yunus bes ayat 10 dia katakan hatta idza adrakahul gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Firaun ngerana akhir gel pegeluh tenggelamkan Allah ia ku laut minter cengap-cengap lu kok berarti lah bukan adi jago pi kita erlangi ningen ada ngau laut ningen serang pantai sialang gua pantai cerminah menjelma erlanginya bes banjir bandang pe belu jago-jago nang kala erlangi mau bak naring bagemi tobat aku ni na Firaun monggo hari kiamat daya kiamat ta kita mati awal kiamat ta kita mati masuk alam barzah dekahan kang alam barzah katang kita jatah sebab dunia indah piga-piga na di jelma banna je la tubuh mate ni na banna gundaring ko lewat pe buat dekah ni yang bes alam barzah kasang jatah umur na mereka bes babo dunia lah ngak kiamat pe maka dekahan bes alam barzah kasang jatah pegeluh kita bagi gundari Firaun gomlit ribuan tahun bes kuburan na umur na lulit pe kok 1000 Rasulullah SAW tapi Nabi sahabat zikrina bagaimana sahabat Abu Bakar Siddiq 62 63 Abu Bakar Umar 62 63 bagaimana tapi ngurit 1500 boleh 1000 tahun ke kuburna alam barzakh keimanan awal rumah akhirat ni bagaimana alam barzakh zikrina makanya perlu si imani. Dampak lali imanan besalam besuari akhirnya kak jelma kak petena banda lolik kurinah nina lagu atas tapai bes dunia adalah si tutu si pegeluh tagalah kok si joren kok kadih nina makana lo pedulikan halal haram penting dat memang lo penting lo peduli halal haram kerina sebab lah imani hari akhir ke zalim kai buat na jangkala je kerina lah imani na hari akhir. Ayat 11 kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam men Jibril enda bagi seria beserupa jelma. Meli badenga kurang sadanari kai
wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Brah nina ka Rasulullah SAW ay imanindu takdir. Kai ngos itetapkan Allah Subhanahu wa taala si majilai tah si majin. Menurut tak langkrina takdir Allah majilai. Takdir Allah kerina majilai. Majin men kita. Maka perlu ya kesabaran. Geladat pahala. Lang bagi dia bajil maenda tukurna tiket pesawat. Engkau? Ku tadi ingat ni ya. Engkau menggerutu. Ya gaikin si bagaimana segala engkau. Ya. Reh berita pesawat ndai ndabuh mati kerina. Alhamdulillah nina. Engkau maka alhamdulillah tapi lah das pesawat ndai. Adi das ni engkau kak mati pe. Kak mendingan ada masalah takdir enda asri imani. Lalit besbabo dunia enda sadap kejadian latah Allah. Rumus. Adi bagenda adi lalit sadap bisita Allah berarti kai si menbiaranta. Lalit menbiaran besbabo dunia ini kotakan. Besbabo dunia enda lalit si menkibiaran. Simbiar kita dosa-dosa tengen calik tanggung jawab bes akhirat. Hari akhir tandai. Membagai iya. Hari akhir tandai ya. Jadi endam penting bagi kita gelas setah enda kerina. Lit je takdir si majilai. Lit je takdir si majilai. Ada majilai enda ku kita ngenda lang kerina takdir Allah majilai nga. Lalit majin mutlak. Covid. Lang covid lang bayak bekal si pemilik go kai kelan andai. Zoom. Wai zoom kuakap. Langa kopi langa bayak kerina si melala obat-obat nah. Langa macam lah. Jadi lalit mutlak. Rengit. Ayah di rengit sekitar palak nape nganin rengit. Wai. Ban Allah rengit. Me takdir Allah. Diciptakan Allah rengit. Engkau min terbangun kalak pabrik obat nyamuk. Buka karyawan. Kerina. Membagai iya, lalit jenam lang adi gua yakin makan lalit rengit. Senaring mesrana be begini. Me jelma cara berpikir jelma, lit rengit ndalit pabrik obat nyamuk. Redahin kelak jelma. Bayak pe bana jelma jadi gerina. Lit je penelitian, lit ka demam berdarah. Malah labo teta ka di demam berdarah. Me takdir Allah, tapi lit je penelitian ilmiah lit je tambah ke gerina baru rumah sakit. Membagai iya. Anda proses ngeluh tapi besbabo dunia anda kam singgida cara tenda labolit sada kejadian pelatah Allah. Adi bagai anda kape permasalahan bawa dunia anda si pindah men Allah solusina. Olah ka kukuren kam kiai si pulan. Wai nina lolit wai nina. Tuh na pelang. Bagai anda ya. Masalah akidah anda masalah keyakinan. Salah kita je mapak kita je rugi kita besakhirat. Kalau kau mulihkan aku bersebab dunia enda, ya Allah, Rabbirji'un, la'alli a'malu salihah fima taraktu, ya Allah. Pudi balikkan domen aku ke dunia. Gelah ku amal kena amal soleh marina tading kuban. Ayo lit. Ada yang mati kedung. Alam barzah masuk alam akhirat. Lalit dari ramalang. Ayo langsung. Siti tading ni dari kiamat, mahsyar, hisab, jegrina. Ayo bila mu pedas dah barzah saja sedekah ni bagai ya. Roh nina Jibril enda go tuhu nina sadaqta. Besi bagi sahabat meheran kalah ya nak kena bahasa Medan bahasa atal ana kena nungkun bagi simu tu ke ya misalnya di bahasa atal lah boy bahasa kelah bagi bahasa sehari-hari nungkunnya tapi uai bagaimana adi kumtah nak kai makan sungkun nama bagai ya endam fungsi nandai si ajari dai bajelma bes kalak nari. Dah si misalnya bes bangku sekolah bes bangku kuliah lagi bagi kami mereka kuliah dosen ta dai teman-teman ni lu tuh nak kai si maksud si belas ken dosen nai si sungkun kita kau setah sungkun dari bagian gua ustaz dan cikin bagai ning bagai makanya ni sambut nah weh mah bagaimana dan cikin sambut dan di jelma lah sadar ilah tuh nak kai sungkunan. Ada teknik bagi kita guru, bagi kita pendidik, ada salah satu teknik dalam besia belajar.
Dong sadenda kai isungkun Jibril. Fa akhbirni anil ihsan. Fa akhbirni anil ihsan. Kai kin ihsan ni. Bisa ihsan bahasa Arab. Ihsan gelar jelema apa? Gelar ni saya Muhammad Ihsan. Adalah ihsan istilah syariat. Di Islam iman Islam iman enda ihsan. Islam 2, Islam rukun 5, iman rukun 6, ihsan 2. Kai jenda. Roh ni na isungkun kai kin ihsan. Kai belaskan dukin kai makna ihsan ni na malaikat handai. Gundari ada baca begini mustah malaikat. Lang sahabat lu tu na malaikat sinyung kunai. Qala an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Sada. Fa in lam takun tarahu fa innaku yaraka. 2. Kai kini. Roni Rasulullah ibadah Hindu isembah itauhidkan do Allah. Bagi idah do Allah henda. Adikin kamar ibadah ayat nomor sada. Ibadah itauhidkan do ibadah Hindu bagi solat lah, tak kailah amalan-amalan bes Islam memang Allah bagi si idah Allah ay ngenin langsung. Ay bagi ya. Ay permisalan. Mabagai ya. Sebab jelma ina bagai ina. Dua lo kadang mapak ka uai Allah Maha melihat. Tapi lo kari peseri bagi penglihatan telang. Ay pembahasan asma wa sifat ay lo kari iyo mapak ka ina ni lang. Mabagai ya. Gundari bagai ina. Ugang ini ngener ibadah adi si mensinyuruh sapilabu si idah. Me perlu keimanan. Tukang. Ay beda karir dahin na jay mandor kasala jay mandor. Ini dan si karir ya ardahin mulai jam siwah ni ngar jam 10. Ngau ay proyek tukang perban kai lah tuh. Entah ban perumahan, entah ban masjid, entah ban kai bagai ibadat na. Gelas dibandingkan maksudnya indah. Kita beribadah, solat gundari, menisi solat memang Allah, tapi Allah belas idah sebab dunia indah. Allah lah bos idah sebab dunia indah. Kari bes akhirat surga, tapi bes alam mahsyar idah lid. Bagi ya, bagi si kala iman. Cabeli si perbandingan ugama kana bagaina ihsana. Ihsan kita ibadah man Allah itauhidkan Allah bagi si idah Allah ai sada. Perbandingannya bagaina tukang. Proyek, gaji wari, entah gaji sepekanan lah kita katakan. Okay? Aidan si karidah berbeda, beda je mandor kasanglang. Sebab dia je mandor idah na mujilai, mintor ke dumpai. Makanya perlu mandor kundul je gelah idah. Adi idah tukang mandor na, adi lah mujilai mi pengadi tu mandor. Bagaimana ibarat nelang ruhia banna kalbi kopi na. Dongman kopi na di kalau ngisap haram ya, tapi permisalan ya, lang tukang lu lalu dah lang ngisap kiri-kiri na. Ngisap kaya lebih. Aku jam 11. Ay mulai kalah kacau semenai, kacau sambil ngerana kai ngerserkan ngerana naikkan batai sitik. Emang go zuhur, angadi ka lebay. Istirahat masih man bagi medemkan tisik jam 2. Mulai ke jam 2 ban ka lebih kopi. Ban kopi bagi, ban ka isap. Engkau kacau kasemena kira-kira asar Allah Akbar ngedung susu ni kerina alat mulih ugangi kata wari ngedung proyek di bagenda melalui je mandor lang jamin mandor na jam 9 jam 10 ruhia minta kacau semen pak ganti baju kasih pedas anda misalnya bagi kami ibadah makanya lid ria lid sum'ah Adi ria ni dan ibu, sedekah ni, adi baca Al-Quran ni, adi menjilai mana, adi solat ni gedang kurang gedang kapna. Sebab idah si kadih kapna si kadihan gelak idah kalak kadih ni ibadah ni bacaan Quran ni. Langak di sisa dia je daramin surat si gendek na, daramin surat si gendek na rukuk minta gudung rukuk, liknya sebagai. Tapi aina merasa sana. Ain perlu tantangan dan bantah kerana bagi si idah Allah. Lang sebab dunia ni lah si idah Allah lang. Allahu Akbar. Allah Maha Besar.
Ai lalit si deban si galang na kelia, si belin na kelia selain Allah, ai bagai ya. Anda menghayal kaya bersolat pe. Berarti dia ngai pikirkan na. Jadi bagi si idah, ya bagi anak bagi kadi berdeban anak sekolah anda pe di guruna ai solat ya. Adilah cing guruna lah ya solat pe. Biar enggak kayak mengguruna lai pengesang Allah. Labus katakan bagi tapi pak ta pendidikan gundari melala bagai ya. Anda sadar anda sanai. Anda kadi anda. Si tamakan bespusuh tenda bagi kita singidah Allah. Baiklah kadi meserangan. Sebab lakin si idah Allah sebab dunia indah. Nsa si berdoakan adi lakin idah ndu Allah ni naim bagi tuhungai sebab dunia lah bus idah Allah. Allah ngidah kam. Krina bes jagat raya ini teh Allah. Idah Allah si imani bagian masuk dari rukun iman si nomor sada. Tukang ahgia la amin nakin pelo idah naji mandor kundul yakinlah ia mandor kontrol na iar dahin. Bes target pencapaian sadawari. Adi ai sadar ia mejilai dahin. Adi kita mejilai amal. Adi amal anda baikan man Allah memejilai siban. Pertama si ihsan anda bagi sidah Allah kita ramalai adi langkin Allah pasti ngidah sah. Ai Nabi katakan ihsan dua rukun. Anda perlu si hadirkan kita beribadah bersuari-warita. Lalit besbabu dunia indah kai pela setah Allah, kai pela idah Allah. Lit krina masana. Ai leba ujian. Oleh kari sisungkun jakin Allah ugama kana rakyat Palestina dai bagai jakin Allah. Jakin Allah. Idah Allah ai krina, tuh Allah ai krina. Cuma endam ujian. Nin min Mongolia begini bagi belang na wilayah na 3 juta ku akak pigan ca rakyat na. Bagi lang, lang mereka jengiskan, ku wilayah kan kerana hancurkan na Baghdad. May bagay, jago dari Mongolia. Dan si mereka sangana iserang Mongolia Baghdad krina jelma erah. Dan si bagi ngerana, jakin Allah ay gua makala isampatina ngoka terbunuh krina raja khalifah rakyat jekrina jakin Allah ay dacing marin ay pertanyaan bes era Mongol serang Baghdad gundari si sungkun ja Mongolia ja Baghdad bagi kapi urusan Palestina si buat sebab lawaka kari Yahudiah je lalap iya je iya ban zalim hati-hati dah bunuh hikala. Ima amin nak kita gundarin tah la nga tersampati secara senjata. Kira toto kita men Allah Subhanahu wa taala. Memang iya. Labu abadi krina besbau dia tah Allah. Bagi kam krina ur kadala sianggap labu tah Allah lah tah na idah. Ai nam ihsan sada-sada kita amin na lapis idah Allah idah kita. Ayo dah wajib urung pasti lo kalang ningan kami memang iya. Jadi ngo ibilaskan ngada roh Jibril sungkun ka ikin Islam ay na ijelaskan sungkun ka iman ijelaskan sungkun ka ihsan go jelaskan berarti iman Islam iman ihsan go setah cakay ka kin dewa sungkun Jibril alaihi salam senon jainda faqala fa akhbirni anis sa'ah ai rahina Jibril adi bagai ya ngerana kakam kaikin kiamat udah kiamat 2002 nih kemarin 2000 udah lewat 2025 gundari 2012 melalak penghayal enda kiamat tahun sekian kiamat yang kiamat lebih ngomati pi ya urusan Allah masalah gaib makanya isungkun anda Jibril alaihi salam Nabi Muhammad SAW kaikin kiamat aranina Rasulullah mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il ay nabi singrana ay sinungkun ay si akadi jelma si sungkun ay labu teh na labu ka bagi sinung sering nungkun si sungkun ay sering kita lo keteh kampil teh nami sungkun doa kok perlu kuteh menunjukkan anda urusan akhirat urusan kiamat mutlak urusan Allah
Katawari bulan 3 tanggal ke-3 jamna 3 ailah setah. Tapi tanda-tanda cirina baikan Allah bagi sadenda. Bagi sangana Rasulullah SAW ikatakan na man kadi Huzaifah ibn al-Yaman. Isungkun Huzaifah ibn al-Yaman enda bas kejelekan sikai semenjin Islam. Mencalik jai belas ke Rasulullah du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum ilaiha qadafuhu fiha. Lid pagi lid pun ya Rasulullah dai-dai pendakwah-pendakwah zikrina erdakwah ia masuk neraka mana jelma. Ai, me bagai? Mela belaskan Rasulullah jelmana gua isi gelarna elang. Tapi belaskan ciri-cirina ia ngerana bes Islam, babana Al-Quran, babana hadis, tapi pemahaman na hadis epic lah nggo bahasa Arab, padahal buah hadis palsu. Memang ya bacaan Al-Quran pemahaman na, bagaimana? Labu iblas kena, isikin ia, ada jelmana sada dua, melalah. Oke, bagaimana kapes hari kiamat ciri-ciri yang ibaikan ada dai bala bukrina ciri-ciri sebab latta sebab Jibril la baikan la iblas ke Rasulullah anda saat kiamat anda pagi bulan sebagai anda tanggal lalit air rincian sebagai lang ay mutlak bes Allah simat sada saja memang si sada okeylah si sada ay maka nurani na Jibril alaihi salam fa akhbirni an amaratiha. Adi bagai belaskan tu tanda-tanda na ya. Adi laustuhai tanda-tanda na saja. Ai me sahabat sekitar Rasulullah Jibril dua-dua aja ngerana sahabat bagi-bagi. Kayak kini kalau kena bagai hari kiamat bagi-bagi kayak kena entah belas kali katawari kejadian kiamat lalit berarti sungguh tanda-tanda rahnina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antalidal amatu rabbataha. Budak lahir tuanna. Iya, gua masa lahir tuanna maksudnya. Lid peperangan tertawan ia diberu. Ini jadi budak. Budak baikan pejuang mujahidin. Engkau budak namanya bagai. Enca engkau jangna. Igaulina hamil melahirkan. Lahir ia bapana lahir anak enda me bapana merdeka lah budak. Me bagai nandai dengan budak berarti nandai budak anak merdeka mau jadi tuanna bagai ibaratna. Makana peperangan ke hari kiamat buktina Yahudi li dengar bes Palestina. Li dengar peperangan hari kiamat kalau li jihad dengan kali jihad tapi jihad syariah. Oleh kali jihad ate-ate meledak bom jam meledak jihad dengan jegerina jihad syar'i oleh kerja jihad ate-ate ta jihad kai bahasa Indonesia jihad dakwah bebantas bidah kesyirikan perang ni Indonesia aman damai sentosa bajal meda gua gelah kejak bagi bagaimana memang ya gundari jihad terdakwah tapi li deba wilayah bis kaum muslimin bis de negarana air jihad warga bus Palestina kayak kendai bakape. Bagaimana hadilit bus deba bagi Syria marena. Memang ya. Alhamdulillah ngodong bus Syria ndai drus. Sana sekte sesat. Bashar al-Assad. Bapa nama bagaing isikan marena Hafiz al-Assad. Bagai Hafiz al-Assad. Entah isalah pokoknya enam. Jadi lit kari lalap lo kari lah kali pak tani dah ustaz oga lu lit kita peperangan apa yang budak-budak ndaya lo lit hilang kakin sewaktu nalang marenda bes era Rasulullah lit peperangan bersahabat peperangan memang bagai lit terus bagai kape lit masana terjadian peperangan akhir zaman lit tawanan anda engkau melahirkan budak ndai anak nei anak kaplo anak isi piningan tapi merdeka ya sebab bapaknya merdeka yang si budak cuma enda lah nedan si dayakan lo katakan dayakan lang ini sebab engkau anak nandai anakku bagi bahasa ana budak dengar tapi berarti ia enda diberu
tuanna si pemilik ia bagai ya MK bapa anakna. Maka anak nandai merdeka sebab bapa anak merdeka. Enda anak tuan nandai na jadi budak. Labu iperbudak bagi Gundari. Ayah bedakan. Ayah Gundari memang iperbudak nandai. Bapa anak bagi budak Gundari. Padahal kalau merdeka Gundari kerina, adilakan tukur do nandai ai tak kadebat. Bapa anak bunuh nandai na bunuh gara-gara sen. Gundari sinjaga anak na pinandai na banna. Aku dah lebih nandai jaga do kampung dua ini na. Anda kerina dodok nago kerina kuban we ngo bagi budak be. Jadi bagi Gundari deba we nak koya. Kampung kami bagai ya. Labu si katakan sebagai deba batas wajar na dengar kau. Dia mungkin melampaui batas. Lo keri. Endam tanda kiamat. Ngau kaki nganca. Dan ka de balik kalau ka kanca. Wa antara al-hufat al-urat al-alat ri'a asyah yatatawaluna fil bunyan. Gundari pemlalang enda. Ibaratnya enda idah duka pagi kalak si gembala kadai nakin pelolit alas nahai nai pila bulit baju nai pisi biasa-biasa saja ia ngangon bagaimana bahasa gitu bagaimana babana kambingnya ya kerina bagaimana tapi rumah na istana gedang kurang gedang kuda atas rumah me Gundari mer lomba-lomba jelma kerina lu sangka kan rumu golong-golong rumu jelma lomba-lomba jelma Gundari ban rumah. Gundari melukah pedat baba set surat bagaimana nen kubanga aku kubanti ku enda kayak anggunan anggunan bagaimana minter nga sekata Indonesia bang pagi nguban rumah tapi utang mas bang enda surat na sangkut dengan mas bang Gundari bagai adina bes era Rasul jelas adi lakin lo kencang bangun rumah baju ikin perlu tukur Gundari baju lah tertukur pi rumah galang. Ini Gundari alat dan sikiri dai bagai ya bes dai balas kuidah perlu yang membantun engkau lah sanggup sekolah kenana wai perlu membantun lalu kita ngungkit kita permisalan engkau. Dan jika HP ni jelen kasang HP ta, regani kasang HP ta, tapi minta tolong ya sistem lah men kita ya sistem ni kita je perkumpulan je kerina bagai ya domsos lah ikatakan. Bagai iya Gundari bagai jelmain dah. Iya, ugakin makaladayakan HP adik perlu laka perlu kita HP piningan. Adik perlu murah bagai iya. Gundari lang gaya hidup je kerina ai penyakit gelatah dulu. Lomba-lomba jelmai da kerina ain bagikin ainam salah sada tanda akhir zaman labus dah pe Gundari apa kalak si butuh zakat akalak lang anda butuh zakat gini rumah na galangkang rumah na kesang rumah kuningin bagi ya kadina ke perlu tapi butuh zakat nin ka welah kai pen kreditin cicili lomba-lomba jelma reban rumah Gundari la setu pe padahal pak tasur pe dan sikir ia masuk daftar orang ka di silapuna me bagai Aina belas sebab aina bas era Rasul jelas dengannya si bayak si jelas iya. Amin na pela bu cidahkan kebayakan nai banna rumah kontrakan na sekian banna rumah na galang bagi Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu. Survei penelitian ilmuwan Gundari ugakin bayak na Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu ikatakan ada konversikan kayak konversikan diperseri bagai ya. Mare na bas era Gundari ibarat ni katakan Utsman bin Affan lit kekayaannya ya bayak ya 15 miliar dolar. Gua boy na ai alan terhitung. Lali waktu. Okay. Ai mi ibaratna. Okay. Tapi loli sida bis zaman na banna rumah na iam sigalang na. Isi bayak na bis kene na Utsman mi rumah na lalit. Lalu sejarah mi bagai ya. Rumah kontrakan na melala. Lali sebagai. Tapi infak kena gujenda, ibantu kaum muslim bagaina, tukur kangi sumber Yahudi, kekerina bagai. Gundari lang, ciri-ciri hari akhir, memang bagai ya, kiamat. Iblaskan Rasul jena dua, lang ciri tanda-tanda kiamat endam lalang, sering usur gempa, bagai ya, diguna sering usur gerhana padit ni gerhana bisida gerhana kaget gerhana matahari ni na
Gerhana. Nai gerhana kelakai solat biar kerina gundari gerhana selfie jelma. Gerhana selfie. Lang gerhana kala biar marena darat Rasulullah solat Allahu Akbar. Lid solat gerhana. Khusuf. Solat khusuf. Gundari lang selfie ya pe. Selfie habis labu solat pe. Mungkin aneh akhir zaman ini dan ini. Tapi labu zaman ini dikatakan aneh jelmana. Enca summan talaqa falabistu maliyan summa qal ya Umar atadri manis sa'il qultu Allah wa rasul a'lam. Enca lau si sinungkun dai lah tak lakai dai skim ai ka prosesna lau sianina. Enca Rasulullah sallam jikin Umar bin Khattab ya Umar tandu isi sinungkun ini dai bagaya. Tandu ngi isi sinungkun ini dai roh nina Umar Allah wa rasul a'lam. Allah Rasulna si mentah. Ada bes era Rasulullah geluh dengar. Allahu wa rasuluhu a'lam. Adi gundari Rasulullah lalenit. Maka si katakan Allahu a'lam. Rasulullah lalenit. So Rasulullah ngomate. Sallallahu alaihi wasallam. Olah salah. Allahu wa rasuluhu a'lam. Ngomate Rasulullah. Mungkin ya. Tadi gundari jelaskan Allahu a'lam. Rasulullah ikut. So Rasulullah SAW ngomate. Jadi Rasulullah masih ingat. Makanya Allah wa rasuluhu a'lam. Ai Allah Rasulullah si mentah. Kami lutuh kami ai kamlah. Me bagai ya. Qala hadza Jibril. Atakum yu'allimukum dinakum. Dai Jibril lah kayaknya ya. Dai Jibril. Tapi rupa manusia jelma. Di rupa aslina ngomidah Rasulullah sana Mi'raj. Ni sayapna, bagai kabang kayak gini, kabang na. Bagai ya. Daim Jibril. Meli awal jadinya. Indama kun jalas inda Rasulullah fantalaqa shadidu bayadi thiyab shadidu bayadi thiyab. Bagai mentarna bajuna. Lali walam yara alaihi athar safar. Bagi kapilo bagi lapor nah bagi labo dalan daw hay dah. Entah dia ngi rumah ni bagi tapi lah tadi kami ni sahabat begini. Maka dibalas senjana dah Jibril bes rupa jelma. Maka salah sada ia bikin Allah kemampuan Jibril ngerubah bentuk menjelma. Jadi ada Jibril yu'allimukum umura dinakum yu'allikum dinakum besar riwayat umura dinikum bagai iblas kena man kay ajar kena man kayna ajaran agama kayna tapi sungguh Rasulullah bagi carana sebab nabi si utus Rasulullah nabi wahyu sebab Jibril utusan Allah rahim Rasulullah gundari anda beserupa manusia lang wahyu. Ai sungguh ni belaskan sahabat pe enda Islam, enda iman, enda ihsan, enda tanda-tanda kiamat. Jadi si betah kerinai. Ai Jibril rahia ngajarkan agama. Mana langsung. Sebab Nabi si menyampaikan urusan Islam ku jelma, ai Rasulullah Muhammad bin Abdullah. Antara Rasulullah Allah Subhanahu wa taala Nabi utusan Allah bes malaikat nari Jibril alaihi salam. Makana mamang tedang nin jelma kaina buat kaina dengar ilmu kaina bes nabi. Mana kaina syariat dengar kami ngomong makrifat. Gua kin makrifat buat kami langsung ilmu kami bes Allah ni kala adon. Lah. Bagaimana adon ingin ka? Enda kapi sahabat si penghuni surga Umar perantara jenda Rasulullah ini penghuni kai pelabau. Penghuni bes dunia bagailah ngenca dengar. Bes akhirat mesti tapi jelas di ajaran Islam standarnya lead. Kalau kita reban standar, adi jangta ya terserah me bagai ya. Adi agama ini jang Allah. Maka standar bes Allah nari. Kalau kita rebahan. Ada si siang kaya nakirin aman sebetulnya bes bawa dunia na. Tapi buka sewaktu ta kam singi dah acara tayna walhamdulillah. Buka dong si bahas hadis Jibril. Hadis kedua. Me bagai ya. InsyaAllah si bahas ka hadis si nomor telu pagi ya. Si hadis si nomor telu pagi. Bes bukan seru. Insyaallah bagai si bahas ka pagi lang labun dekan dekai hadis Abdullah bin Umar Abdullah bin Umar al-Kusalah
bes rukun Islam ya rinci pagi sirinci sedikit sitikai masukna rukun Islam langgum si bahas bes pertemuan ta singgo lewat memang ya masuk ya rukun Islam tapi tegaskan ninya secara khusus kayakin masukna rukun Islam bes krina urusan akidah sebagai kafir amalan-amalan jaap kai kari ia si berkaitan ya ikatakan adi ai tading kena ilani mu Islam ianggap memang ya ai si bahas si pertemuan kita siruh majujuh belanda krina nutus teta terus serlajar gelas teta Islam mainda nutus kateta ngamalkan sa memang kalau ker ilmu la ramal meseragang ai ilmu ainda perlu betul si amalkan labus tah warita ina gelah kepagi sewaktu ta dan si pertanggungjawabkan krina kai si bahan besbabo dunia ainda wa sallallahu wasallama ala nabina Muhammad wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.